Kembali lagi dengan channel saya Deddy Dojo Crossfire. Guys, Polisel Produser berselisihan dengan bus PT Rapi. teman Kompoi truk Dino Box. Aina. Sama kawannya itu Pak di bus besar. Itu dia truk tornado muatan SK. Jadi guys, teman-teman. Yup. Muatan SK dan diiringi dengan truk Abel 55, truk oling Abel 55. Jadi guys, teman-teman, truk Hino muatan besi PT Pelangi Samudra Transport muatan besi teman-teman, dan diiringi dengan truk box dan truk oling. Terus baru CPO Fighter.